juga punya arah sendiri. Jadi jangan seperti sepotong kayu, tapi jadilah seperti sebuah kapal yang bisa punya arah. Aku mau ke sini, aku mau ke situ, Keren. dan Iya. seterusnya gitu. Iya. Meskipun mungkin ya kalau kita ngomong ya punyalah tujuan hidup, punyalah mimpi. Kesannya kan kayak klise banget Iya, ya, klise. kayak apa sih di umur segini masih mikirin mimpi, itu kan nggak praktikal, itu kan belum tentu terwujud. Iya memang belum tentu terwujud. Tapi esensinya itu bukan tentang kamu bakal mencapai mimpi itu atau enggak. Esensinya itu kamu punya mimpi. Karena meskipun itu terwujud atau enggak, tapi punya mimpi ini yang buat kamu bangun. Yes. Setuju nggak kira-kira Setuju yang gitu? banget. Setuju